Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye wank chi ach'ab'anb'il re xsik'b'al ru. Sa' li hu Deuteronomio capítulo 20 versículo 10 naxye naq tatjiloq chixk'atq junaq tenamit re yalok rik'ineb', xb'eenwa taayeechi'i li tuqtuukilal reheb'. Ut eb' li versículo 15 toj 18 neke'aatinak chirix li xsachb'al ruheb' chi junwaakil eb' laj Canaán, jo'eb' chaq laj Hit, eb' laj Amorreo, laj Cananeo, laj Fereseo, laj Heveo ut eb' laj Jebuseo. Ut wank jun li xchaq'b'enkil k'a'ut naq wank li taql re xsachb'al ruheb' chi junwaakil, re naq ink'a' te'xk'ut cheru laa'ex li kib'eetal li neke'xb'aanu eb' a'an. Ut te'xk'eheb' chi maakob' eb' laj Israel chiru li Nimajwal Yos. Li capítulo 13 re ajwi' li hu Deuteronomio sa' li versículo 12 toj 18 na'aatinak ajwi' chirix naq tento te'xsach ruheb' chi junwaakil chan chixjunil li k'aru wank reheb' ut jo' ajwi' li xwakaxeb' ut li xketomqeb'. Ut laj Josué jo' jun laj chaab'il k'anjel chiru li Qaawa' Yos kixb'aanu jo' kiyehe'k re xb'aan li Qaawa'. Jo'kan naxye qe li hu Josué capítulo 10 versículo 40. Jo'ka'in naq laj Josué kireechani chixjunil li na'ajej, eb' li tzuul Nejeb', eb' li ru taq'a ut li na'ajej wank chi xk'atq. Kixq'ax ruheb' chixjunil li awab'ej, kixsacheb' ru chixjunil li wankeb' xyu'am aran ut maajun chik kikanaak chi yo'yo, kama' yeeb'il reheb' xb'aan li Qaawa', xYos laj Israel. Wi tooxik rilb'aleb' li junjunq reheb' li xpleeteb', taqak'e reetal naq junes rik'in pleetik ke'k'ule'k, ut jo'kan naq ke'sache'k ajwi' ruheb'. Herem, jun li aatin li wank sa' li aatinob'aal hebreo, li naraj naxye a'an naq tento te'xsach ru chixjunil li ink'a' us malaj li ak q'axtesinb'il re sache'k. Rik'in li aatin a'in, herem, yoo chi yehe'k reheb' naq te'xsacheb' jo' poyanam, jo' xul, jo' chixjunil li k'a'aq re ru li q'axtesinb'il chi kanan re sache'k. Naraj naxye naq maak'a' te'xkol, maak'a' te'xxok, maak'a' te'xk'uula cho'q reheb' xb'aan naq taqlanb'ileb' re xsachb'al ru chixjunil, chan. Qajultikaaq naq chixjunil li k'aru kisache'k, jo'eb' ajwi' eb' li teep, yal ink'a' ke'raj rab'inkil li Qaawa' Yos, ink'a' ke'raj xkanab'ankil li maak malaj li maa'usilal li k'aynaqeb' xb'aanunkil. Jo'kan naq ink'a' ke'ru chi kole'k chiru li sache'k li kichalk sa' xb'eeneb'. Chalen naq kitiklaak chaq li maak sa' xb'een li ruuchich'och' a'in, at was wiitz'in, wan wiib' ajwi' li nokoruhan xsik'b'al xtaaqenkil, wank rik'in li Yos malaj xtaaqenkil li maa'us aj winq. Li xb'eenil malaj li xtaaqenkil li Yos nokooxk'am chi xtawb'al li junelik yu'am, a'ut li xtaaqenkil li maa'us aj winq nokooxk'am sa' li kamk chi junelik. Li xsachb'aleb' ru chi junwaakil eb' a tenamit a'in naxjalam'uuchi li xraqb'a aatin li Qaawa' Yos sa' xb'een li maak ut li maa'usilal. Kiroksiheb' laj Israel re xtz'aqob'resinkil ru li xraqb'a aatin a'in sa' xb'eeneb' eb' laj Kanahán ut kixk'eheb' laj Israel chi reechaninkil li na'ajej a'in li ak yeechi'inb'il chaq reheb' xb'aan li Qaawa' Yos. Ut jo' xqatzol chiru li kutan ewer, Eb' li tenamit li ke'kanab'aak chi sache'k ru moko ke'xjal ta li xch'ooleb' ut ink'a' ke'xkanab' xb'aanunkil li maa'usilal chiru li Qaawa' Yos, toj reetal naq ke'sache'k junxikikeb' rik'in li xmaa'usilaleb' malaj eb' li xyoseb'. Ab'anan, li tenamit Israel Naru ajwi' taasache'q ru xb'aan li Qaawa' Yos wi a'an tixkanab' xb'aanunkil li b'arwan naraj li Qaawa', jo' lix Rahab naq kikole'k sa' xk'ab'a' li xpaab'aal, ut laj Akán, xkomoneb' li ralal xk'ajol laj Israel li kisache'k ru chi junwaakil, malaj eb' laj Gabahón li ke'kuye'k xmaak ut ke'tz'aqonk sa' xyanqeb' eb' li xtenamit li Qaawa' Yos. Jo'kan naq eb' li yookeb' chi xtaaqenkil li Qaawa' Yos Naru najalaak a'in sa' junpaat wi a'an tixkanab' xsik'b'al li Qaawa' Yos ut xb'aanunkil li maa'usilal. Ab'anan, li ak xaqab'anb'il chi kanan sache'k sa' xb'eeneb', li te'xjal li xk'a'uxl, te'xtaaqe li Qaawa' Yos ut te'xkanab' xb'aanunkil li maa'usilal. Taakuye'q li xmaakeb', jo' li ke'xk'ul eb' laj Gabaón ut li xRahab. Jo'kan naq li qatzolb'al naxye naq chiqajunilo jo' poyanam ach'ab'anb'ilo re xb'aanunkil li b'arwan naqaj, xtaaqenkil li ani naqaj ma li Dios malaj li maa'us aj winq. Li naxjalam'uuchi chixjunil a'in choq' qe anaqwan, a'an naq li b'e li naqasik' xtaaqenkil tooxk'am sa' jun reheb' li raqik a'in, sa' li junelik yu'am malaj sa' li kamk chi junelik. Jo' naq eb' laj Canaán kixaqab'aak sachk sa' xb'eeneb' chi junwaakil xb'aan naq ink'a' ke'raj rab'inkil li Qaawa' Dios, li naqasik' ru anaqwan xb'aanunkil naxk'am ajwi' chaq sa' qab'een osob'tesiik malaj li majewaak. Wi naqanajtob'resi qib' rik'in li Qaawa' Dios, relik chi yaal naq li yooko royb'eninkil sa' qab'een, a'an li majewaak ut li sachk chi junwaakil. Naqanaw chik naq li maak moko taawanq ta chi junwaakil. Choq' qe, yoo ajwi' chi wulak sa' xraqik. Jo'kan naq at was wiitz'in, qasik' taxaq junelik li Qaawa' Dios re reechaninkil chixjunileb' li xyeechi'om li Qaawa' Dios choq' re laj paab'anel. Li Dios chosob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.